batata na bamama lingoma na nzambe. Nzambe azali kosala, nzambe azali ya molamu, bolamu na nzambe ezali komona na epai na bana na ye matango nyonso, na koyamba tongo oto yambi mokolo lelo ezali nde ngolu na nzambe. Et donc na wana tozala nde reconnaissant ezali ya koyeba na ke nzambe azali kosala. Esika ozali lamuka nde esika ozali koyoka biso. Ogogo lamuka tongo etani, yo tata lamuka tongo etani, yo mama lamuka tongo etani ye. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etani ye. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etani. Et donc lamuka telema. Tozali kobanda liyangani ya mokole lolo samedi le 29 mai 2021 na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Serviteur de l'Éternel, louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni dès maintenant et à jamais. Du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de l'Éternel soit célébré. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux, qui est semblable à l'Éternel notre Dieu. Il a sa demeure en haut. Amen. Amen. Wana tozalindi ya kotelema tokozwa ba kontiki na biso tokozwa nzembo na nzambe. Kontiki ya nzembo na nzambe numero 90. Beto ke kutelama kuyimbila nzimbu inakele na kontiki ya nzembo na nzambe numero 90. Fuye tokuzwa mekuzaba konge mekuzwa deja kontiki ya nzembo na nzambe. Et donc fungula numero 90 beto ke kuyimbila. Tikatoko sanjola kolona bobo tobe Zambie koumela ngolule mawanaye akotani sakamo pona bato awa Zambie koumela ngolupe mawanaye kolo akoye saka biso na biloko Zambie koumela ngolupe mawanaye wana peto tamboli akobatilaka Zambie koumela ngolupe mawana kati na pasipe ye atiki biso Zambie koumela ngolupe mawana boye toko sanzola kolona boboto Zambie koumela ngolupe mawana boye toko sanzola kolona boboto Zambie koumela ngolupe mawana ye. Matundi tokokofanda na ba oyo nde totelemaki na ina beto ke kusambila tokobondela nzambe na bomoi nzambe na bilaka tata yankembo na ina ngeme kulungisa kilokola tontango ina ngeme kutabila beto banana kokila nyonso ngeme tadisa beto nkelo ya buya beto kena kutonda nge
tozali nde kokumisa yo nzambe, parce que tango tozali kotala oyo ezali kosala nzambe, ezali kokamwisa, ezali ya koleka na bilaka na yo ozali kokokisa, na oyo tozali kotala memba mbisi na mai ezali kochola pona lokumu na yo, bandeke na bazamba to na bandeke na likolo nde bazali kokumisa yo, ba ange na likolo kokumisa yo, bandeke nzambe na bazamba bazali koyemba pona lokumu na yo. Ina nzambi bikela munyonso oyo kela nzambe nde ezali kokumisa yo, bika nkembo masika kuvewa nange mutinu ngeke nzambi ya lulendo yala lukutukuni ya na kumu nange betumesambila. Amen. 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 Ba tata na ba mama dibundu ya tata nzambi balongo ya mfumu yake na muntu vele na nanguna musapi na kutuba gilokola yae yandi muntu ya kulunga betume kuzaba ina betume kusala mutini betume kulungisa luzolo ya nzambi ve yame kumantango ya kunyongoloka na kulomba lemvo inzambi uyala gansi za zonso dizulu yentoto yele kwa byabyo kasilanga lemvo kwa bantu babo katonda ngababo sono zambi jetose ulemvo kilanga beto bantu babo. Ô Dieu, aie pitié de moi, dans ta bonté selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché constamment devant toi, devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ton sentence et sans reproche dans ton jugement. Na liboso ya maloba oyo na ntadisi ya mambo ya mekuma ntangu kifulunge ikele ni niongoloka na minute to na seconde mosi esika tozali ko garder quelques secondes de silence et osenga bolimisi que nzambe akoba kolimisa yo okoba kolela na se motema na kopesa bipengo lito mabe na yo na kuyekola imbi yange na maboko ya Yesu Kristo to tata nzambe yandi silange lemvo. Natadi kuzulu vakayengele mavanga manzambi tumonanga mpe namtango nambwete tezandizazo zisongangalemo elemvo wao zambi dietose ulemvo kilanga beto bantu babu diaka nzambi ya beto ngimekuzaba kifului na ndamu betumekubwa ngimekuzaba kotina betumekulungisa gitezo ve ndumba yai tata mama ntwenya mekuisa tata nzambi kukiyinimisa na ntadisi nange na kuyekola nyonso nimekusala mekudelaka na ve edongo na zila ina bika na kilokola ya na mfwilu ya mwana nge nzambi mwana musi kaka ina Yesu Kristo yina mekufuana li kulunsi o nzambi ngelemvo kila
ngelemvo kila ntwena ya ngelemvo kila dikabu nange ngelemvo kila baina nyonso kilokola ya mutinu ngeme kuzaba nkena kunyongoloka et l'entrée avec notre Dieu de pleurer de regretter éternel ce qu'il a posé comme acte et donc tu as éternel cette autorité de dire à l'homme tes péchés te sont pardonnés, prends ton lit, lève-toi et marche. Éternel, écoute les cris de ton peuple qui a reconnu, ton peuple a reconnu, ce dernier a reconnu avec notre Dieu qu'il s'est mal comporté. Nina nzambi, ngesala lemvo, nange sukula, na menga ya mwana nge Yesu Kristo dibundu nange, samutiba kitu kamutinu wa mvula ya mpembe, na kumu nange Yesu tumesambila. Amen. Amen. Na manima ina nzambi mekusila beto levoto na ntangu ya imuzola tuba nange tata mama ntwenya ya kento ya bakala lokolo sili kopesa to kulela kopesa mabena yo liboso na nzambe yeba yango ke nzambe asili kolimisa yo na osili kotubela mabena yo nzambe alimisi mabena yo na komo na tata mwana pe molimo mosanto. Amen. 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 Ni nanzila ina betuke na kutuba diambu ya ngizulu ya mbote na beto nyonso dibundu ya tata nzambi mbote ya beto mbote diake ina betu metubabika tuisa gwete mo bika tata nzambi kato na kato mutezo ki vraiment ngevuana kuna na Amerika ngevuana na Oceani ngevuana na Europa ngevuana kifulu ni kifulu ngeikele na Afrika bisone sobana na tata lokola nzambe nde lokola maloba na nzambe zali koloba na biso nazalaka na esengo tango balobaka na ngatu ke ndako na tata je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'air. Et donc nous devrons sentir cette joie, nous devrons être dans la joie et la sentir. Betu fana kuvuana na kata nkembo ina na vraiment kutatamana kuvuanda iya kuyangalala ni kuna diaka betu metuba mbote ya betu mbote diake vraiment nzambe apambola nzambe asunga nzambe akoba kopesa biso makasi bandaba oto bandaki milulu ya mabondeli pendant 60 jours de prière intense ina tumekotaka baina mekota bubuyai mazono na bilumbu ina mekuluta na manima beto nyonso betu metuba beto kwisa na ki yenge ya mfumu lumbu kya lumbu kya kinene butumeni monana yezimpange mulukoto kono lwalo ila matondo kwena lumbu kyaki kilumbo butumeni monana yezimpange mulukoto kono lwalo ila matondo kwena se Beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana Beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana Babingi molokoto konola Bameni lembana mulwaka Bimbevo yezimfilo bibatengi Imavanga masatana Babingi molokoto Bameni lembana mulwaka Imbebo yezifwilo bibakengi Imabanga masatana Beto babo Yangala leno Tubabo sono butumeni mona sana Beto babo Yangala leno Tubabo sono butumeni mona sana Ebeto tu silolosi
bikeno twayangalala babo muvutula matondo kwenase kadiyandise myabyabyo ebeto tusilulule bikeno twayangalala babo muvutula matondo kwenase kadiyandise myabyabyo beto babo yangalaleno ukese tubabonsolo butumeni mona sana meni mona sana butumeni mona sana matondo na ntangu ya inabutukina kufina malembe na kuwa mambo ya nzambi beto kelomba na kiselo ya nzambi to na mamalongi yandike kusambila liboso teto yoka maloba na nzambe ke mboso yange zitusu yange tata nzambi tamuchinge kele nzambi azola nge kele nzambi lemfo ange Yesu Kristo kele vensukunu oni kuna ya venzambi na kilokola yae tangu umekulunga Yesu Kristo ina beto zula kuwa mambo yange chikubika ya venzambi bantima ya beto onsa muchijibundu Yesu Kristo umekunata bandonga ya mpamba nina nzila ya mambo yango ya venzambi bandonga yange kufuluka o Yesu Kristo nina bimbevu ya muchino Yesu Kristo bampasi ya muchino mfumu betu mekunata na nzila ya mambo yange mfumu betu zila kuniaka betu zila kutambula chizonza yange mfumu jibundu mekuvanda imeni samuna kuwange bampefena tata nzambi ke kiemboso yango ve nkumbu yange bika siya kukatukila beto na kilokola ya Yesu Kristo beto zila kaka kuwa nzinga yange beto zila kutela kaka nkembo yange ya venzambi samuchi mambo yange kele kejika bieka mambo ya ilongo samuchi nkumbu yange kele longo na nkumbu ya Yesu Kristo ina kele mvuluzi ya makanda nyoso betu mekulomba mchindwina amen bantu ya mingi awana ntoto kena kuimbaka banzimbu kasikizingu ya bau ya kele ya kiadi mambu ya nzambi mekukondwa emambwe ya kele mpeve ya kele moyo ya kizingu longoka na sadila yao na kimino beto getelama bantu ya mingi awana ntoto kele na bimbwama ya mingi kazi kizingu ya bau ya kele ya bwanzi mambu ya nzambi mekukondwa emambwe ya kele mpeve ya kele moyo ya kizingu longoka na sadila yao na kiminonge emambwe mambo ya nzambi peve ya kele moyo ya kizingu longoka na sadila yao na kiminonge kenunga batu ya mingi awana ntoto kele na bimbwama ya mingi kasi kizingu ya bau ya kele ya bwanzi mambu ya nzambi mekukondwa emambwe ya kele mpeve ya kele moyo ya kizingu longoka yao na sadila yao na kiminunge kenunga matondo beto ke kuvwanda mambu ya nzambi mekupesa wana beto na kilokola ya samedi na beto mekuzaba ya kele kilokola ya bambefo ni mambu ina kele na kanda ya Ezekieli kikapu ya 13 na nsambodia kibuku ya 10 zole teina ya 10 iya Ézéchiel chapitre 37 le verset 12 jusqu'au verset 14. Ézéchiel 37 12 à 14. Voilà le texte qui nous est donné
en ce temps où nous savons chaque samedi, nous avons un culte de malades, un culte pour les malades. Et donc, pour cela, bien-aimés, nous allons fêter, nous allons regarder, fêter, ouvrir la Bible. Et donc, la parole de Dieu, comme je l'ai déjà annoncé, la parole de Dieu de ce matin est tirée dans le livre du prophète Ézéchiel, au chapitre 17, le verset 12 jusqu'au verset 14. Ina betume kutalaya. Je pense que nous sommes à la page. Betoke kutanga na nkumbu ya Yesu. Prophétise donc et dis-leur, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, voici, j'ouvrirai vos sépulcres, je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple, et je vous ramènerai dans le pays d'Israël, et vous saurez que je suis l'Éternel, lorsque j'ouvrirai vos sépulcres, et que je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple. Je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous rétablirai dans votre pays et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi. Dit l'Éternel. Dit l'Éternel. Amen. Amen. Batata na bamama mambo ya nzambi na beto mekutanga tozali na mamali kambo esili koloba na biso ouvert et sorti du sépulcre dit l'Éternel. Ouvert et sorti du sépulcre dit l'Éternel. C'est-à-dire kufungwama na kubasika na ndiamu mekutuba tata nzambi kufungwama pe kobima na lilita esili koloba nzambe esili koloba ne mamali kambo otozali nango. Et donc en premier lieu nous allons nous poser la question, qu'est-ce qui est ouvert ikiname kufungwama et qui est en train de sortir, qui est en train de faire qui nous sommes en train, bien que qui on est en train de faire sortir. Voilà les deux questions que nous allons nous demander, les deux questions que nous avons dans ce test. Ina nibama muzole maloba mi bale, mituna mi bale, oyo tokoko mituna nakati ya mamali kambo oyo, me oyo bazali kofongola, basili koloba na biso ezali nde lilita. Le test que nous venons de lire donne l'explication sûre. Il va ouvrir les sépulcres. Et donc, il y a kofongola bilita et les sépulcres n'entanguyai en ce lieu symbolise un temps de souffrance, symbolise là où on avait arrêté, là où était bloqué la vie des enfants de Dieu, c'est-à-dire la vie de ce peuple d'Israël qui était bloqué. Leur vie ressemblait, c'est-à-dire kizingu yaba vanda talana, mutini baba ntukele na kati ya ndiamu, kizingu yaba nyonso vanda talana, mutini kizingu ya kukangama, tout était bloqué. Et donc ils étaient, c'est-à-dire c'était des gens qui vivaient, qui pouvaient marcher, mais en eux-mêmes ils se disaient que bavana que mutini na kati ya ndiamu, bazalaki na kati lili diame bazali ko tambola. Et donc une vie difficile. Et maloba oto siliko tanga, ezali de deuxième partie, na vision oyonde Ezekiel azali kozwa, yaba osement desséché, na vision oyo azwaki, nde na simia kolakisa la manière dont l'Éternel, par son pouvoir, dont il avait donné le pouvoir, c'est-à-dire de prophétiser, et ces ossements desséchés étaient revenus à la vie. Nzamba tali misisa azongi sipo, bakomaki armée ya monene, wana nzamba zali kokoba kolakisa. C'est là où nous avons sur la deuxième partie, et siga oyo zali ne nzamba zali kolobande loba, ni wana azali ne kopesa exemple oyo, parce que bana Israël, bakomaki nde na koloba non, bakomaki lokola nde bango moko nde na kati ya makanisi na bango na kati ya mayindi ya ba vana tuba bamekuma mutino wa bantu kele na kati ya
ya ndiamo, samutiba kwendaka en exil, samutiba kwendaka en déportation, samutiba kwendaka na kinanga. Et donc bambanzi akaka vanda ya là-bas, ils étaient sous l'autorité, c'est-à-dire il y avait d'autres nations qui les piétinaient, ils étaient assiégés par d'autres nations. Nous pouvons prendre les Babyloniens, nous pouvons prendre les Perses, ils avaient plus la liberté, et donc tout était fermé, et donc tout était bloqué. C'était comme si des gens qui vivaient une vie qui était dans les sépulcres, ils ne pouvaient pas parler, ils ne pouvaient pas se mouvoir. Et donc c'était pour l'intérêt nanga nina nzambi kena kutuba ke muke fungula bandiamo muke fungula elingelo bakoya ko fungula bisika oyo bakanga kivina bango bisika oyo bakanga kibomona bango bisika oyo bafana ko telemela bisika oyo ezalaki ko kangama kizingu inafaneka ko kangama kifulu bakanga ka kizingu ya baoto émancipation ya baoto liberté ya ba côté ya vaneka ko kangama nzambi ke kufungula nzambi ke ku fungula et je vous ferai sortir de ces sépulcres. Et quand l'Éternel va ouvrir ce qui était attaché, il n'a voulu qu'à Kukangama. À la suite, il a dit, je vais vous faire sortir. Donc, avant la sortie, il faudra la libération. Il faudra détacher ce qui a été attaché. Il faudra ouvrir ce qui bloquait leur vie. Nina muzola tubanange, babantu pena kilokona na ntangu ya. Bakena kutambula, meki zingu bakena kulutisa, bake mutinu babantu mekufua. Okoyo kama mosusu bakoleba, oye tikali kaka topola, meto kufaki deja. Parce que ne makamo oye bazali kokuta na nango, ezali ne makamo nde ya mabe, ezali ne makamo lokola moto akufi, makamo nyonso zali kotambola te. Il vit que malgré elle, il vit que malgré lui. Et donc on a katia pression, babantu kena kukwamisa kena kudia tabao. Et donc ils n'ont pas la parole de pas de dire même la vérité. Ya inu ya ba vwana ka mutinu wa bantu kena kati ya ndiamo inabalena zonda takima mosi ve menzambi na mambo betu mekuisa tanga yani ti yani ke fungula bandiamo yani ke basisa ba. Et à la suite l'Éternel a bien expliqué que je veux vous rétablir na kufutu la beno na kati ya bwana ya beno pour que beno bakusa ke mukele nzambi. Oh mon peuple, voilà ce que l'Éternel est en train de dire dans la bouche d'Ézéchiel le prophète. Nina batata na mama mutinu wetu me bakusa bandiamo ya kele kifuli na mekanga makizingi ya ba et qui lokola ya nyewa pivinge kena kunaka. Est-ce que entre temps tu n'es pas enfermé dans tes tels sépulcres où ta vie est freinée, où ta santé est fermée, ça dit ta santé est freinée, tu vivais comme si une personne qui est déjà mourante. Ngekena kudiata mutinu muntu mekufwa tout ne marche pas. Ngekena kata mutinu mutantu kena kukwa babantu mingi mekuma mutinu ba exilie babantu mingi mekuma mutinu minanga ina na kati ya ba. Il faudra une restauration de leur santé parce que bakena tambula mutinu minanga dikwela inange kwena kota. Tu n'as pas la parole dikwela inange kele bakena kuzange mutinu munanga ngelenda zonza ve na babandina inange kwena kota kuna na dikwela mutinu ngelenda sala badjatikisa nge bafinga nge inange kena kutuba na bakala kibabana kena kumonke muno mobali azaliko le batali kamote. Et donc il préfère y a de temps privilégier ces enfants qui sont en train de manquer du respect à sa femme. Ça dit na rolena kopesa bango batoli même mobali azaliko encourager. Et donc quelle vie, quel mariage betuli na tuba quel foyer ina yakati exil ba foyer boye ezali oyo bato mwasi ya kogolo ba te kaga bantangu nyonso kudiatikisa yani mutinu munanga ena pas la parole. Une pauvre femme aiki endo sola zona na muno amutinu ya c'est de tels problèmes que tu es en train de croiser. Et donc ngekela kutala mutina nyonso mbongo ya bakala ketala nakave son salaire. Et donc la femme doit tout faire parce que elle a eu des enfants dans ce foyer. Non, ya mekuma mutinu kizingu ya munanga mundongo ni kuna kilokola ya. L'Éternel est bien précis sur ce point. Nakutuba que je te ferai sortir, je te lis. Ça dit il va ouvrir kisika nyonso ina batangisa kange même si ya voana na kata bouteille va kwenda kangange mena kilokola ya zambi kena
kufungula na kata luleni yani. Meme sina wapi ndambo. Inaba kwenda vuandi lange. Ya vuanda na kata mikisi oyo ba fandi sayo. Ezala na kati ya bosoloka. Oyo ba niataki ba fandele kiyo. Okoko lobate. Okoma lokola mwa kizengi boye. Me yeba kelelo lokola nzambe alobe. Il va ouvrir là où on te cacher pour te donner une liberté, pour te donner une joie, pour te donner une émancipation. Nina tata mama kifulunge ikele kuikila kenzambi kele nzambi ya makidika. Ngeketala babantu mingi kena kuvivre kizingo ya munanga 40 ans kaka studio nike futilaka 40 ans kaka studio me muntu kena kusombongo 40 ans e mema bana ina mekubutuka na kaka studio ina mekulaka mebutaka mekwelaka mefutilaka beba hizo ina mekulutila na studio yani muntu ke tata bantangu nioso kaka kuna marquer les pas 1 2 marquer les pas 1 2 kaka studio me muntu kena mbongo vopi nanga ya mutindi parce que quelque part me tulaka yani munanga ya dikanda il ne peut pas se marier, il ne peut pas avoir des enfants, il ne veut pas voir ceci ça dit ni na yani bantangu nyoso bakumaseke kusalila comprenez-vous yani ninkazi mekaka ni yani ke kusumaka ba leyete ya babibusi na kena kubuta me babibusi babakala benau babakala bo balenda sumba jilete me yani ni yani ikakwa sumi ilete bibusu buta yani non c'est pas mauvais de partager mena yani yakumanga mutindo kinanga kibusi ya tete yani mesumba leyete yani mekotisa mwa le kolonioso et on se tend quand il est en train de dire me kuela penikuela il faut munu pe musala foyer munu toute la famille se lève contre lui parce qu'il a dit qu'il est temps lui aussi doit se marier il doit avoir un foyer toute la famille se lève parce qu'ils voient leur intérêt être menacé et donc yake mutindo munanga yake mutindo muntu ba me voler ba ke kona utiliser et donc dans tout son salaire il ne peut rien faire il est esclave quelque part esclave de la boisson esclave tume kusaba diabu ina mutantu kotisaga nge mundanga mekilo kola ya nzambe akopiko la vina yo loba amen loba amen nzambe akopiko la vina yo n'importe quel lieu ina bakwenda tula nge mundanga même si dans les sépulcres na kata ndiamo bakwenda zinga kizingu yange mekilo kola ya l'Éternel va te délivrer et à la suite le Seigneur est en train de dire c'est-à-dire le rétablissement mutine ngena kutuba ko muke kufutula nge muke kufutula beno la isi ya beno pour que beno bagusa ke munu ninza meku zonza et meku sala et ina kufutula bana isi ya ba ça voulait dire que l'Éternel va rétablir c'est-à-dire la vie de ceux qui étaient étrangers la vie de ceux qui souffraient la vie de ce peuple qui souffrait l'Éternel va rétablir et donc aujourd'hui sache-le que l'Éternel va rétablir ta santé va rétablir ta situation va te faire revenir dans tes intérêts tels que tu étais hier. Tatanzami ke futula kizingu yange. Mutini ya vuana ka ina nkena kubasisa nge. Na kata bandiamo ya nkena kufutula kizingu yange mutini ya vuandila. Na récupérer yina nyonso mutantu. Vana datiki sange. Dis qu'au nom de Jésus, je récupère tout ce que le diable m'a volé. Tu peux répéter cela ensemble avec moi. Je récupère tout ce que le diable m'avait volé. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il faut récupérer. Il a nyonso mutantu kuzua kangena kilokola ya. Il a la possibilité, l'Éternel l'a bien éclairci. Na kutuba na makeli kanyonso. Je veux te rétablir, te faire revenir mge futula beno. Na kate insi ya beno, ina beno vuandaka. Bikeni musinzami na kilokola ya. Yani bakusa beto diamu ya. Na kubakusa ke kisika nyonso bakangaka. Na kate ndiamo. L'Éternel va ouvrir. Il a dit, parce que ce thème nous ramène ouvert et sortir du sépulcre, dit l'Éternel. Et donc l'Éternel a parlé. Nous savons que cela va s'accomplir au nom de Jésus. Biken mosinzambi, bieka na kusakumuna, mambu yaye, na kilumbu yato na suka yaye. Amen. Amen. Nina batata na bamama dibundu ya tatanzambi. Betume kuzaba ke betokele na katia. Ce sont toujours de prières intenses. Betokele na diambu ina kena kukangisa ma nenga to, nenga ya. Nina kele na Galate 6:17. Betuke futukile ya mbalata betuke kwenda. Galate 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine,
car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6, 17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6, 17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Beto ke kuzwa konti kuntuadi 476. Ba oyo bazali nde na nzembo wana deja ngeke kubasisa beto ke kuyimbila 476 konti ke kintuadi. Masoda manzambi kuba meno semvita yampasi ekuntu sabala kempeve simbileno vatangolo zeno mulu sambulu lufukama lusambila lutambuleno ngolozo zampeve ngolozo babonsono balenda fulu swanade etulanda Yesu Kristo kaka imfumu abeto vavanza ngoloza ndiyo keleza nkaka utulanda yandi tunanunganga tulandanga tutumama kwa mfumu azimfumu ntinu eto kwa mvuluzi muntanguyi tuvana ntima yebyabyo imileno nkunga mukunsika etwendye no mukibakala tamantama mfumu tunakika ajiwiziji mukutubokila bukizidi tunungini yetuna kwenda muna kembo andi Aleluya, aleluya, muyisu tunanunganga. Yetulanda Yesu Kristo kaka, imfumo abeto vavanza. Ngoloza ndiyo keleza nkaka, butulanda yandi tunanunganga. Tulandanga tutumama. Kwa mfumu azimfumu ntinu eto, kwa mvuluzi muntanguyi, tuvana ntima yebyabyo. Imbileno nkunga mukunsika, yetwendye no mukibakala. Tamantama mfumu tunakika, kadiwizidi mukutubokila. Bukizidi tunungini, yetuna kwenda muna kembo andi. Aleluya, aleluya, muyisu tunanunganga. Nantangu yai ngeke kuzwa position yinangeme kutala mbote na kokota na lusambulu singeke fukama ngeme fukama sogogotelema okotelema na tango oyo esika ozalinde konanga yo moto siliko yeba esika oyo makambo ezalinde ya kokangama yo moto siliko yeba likambo oyo siliko kotisa yo tango oyo ya mabondeli pendant 60 jours osiliko yeba nyonso ezali kotungisa yo osiliko yeba esika oyo siliko kangama osiliko yeba makambo oyo ezalinde kolia yo nzoto ngeme kuzaba mambo inakena kuamisa nge inakena kondisa nge inakena pesa nge diaka kimpwanza ve ngeme kuzaba diambu yina kena kutula bazensomi na kata kizingu yange kifulu ngeme fuka matonge metela matonge ikele metono bondela na se ya motema bondela na tango oyo esika ozalindeko bondela na kopesa likambo oyo zaliko tungisa yo ezalande likambo nde oyo siliko yeba kozanga mbongo to sante siliko yeba likambo oyo zaliko kanga yo tu as envie d'avancer mais aujourd'hui tu es diplômé sans emploi tu n'as pas de
l'emploi. Tu as envie de faire quelque chose. Tout ce que tu es en train de faire, tu constates que c'est fermé. Ça dit tu es freiné et que tu connais combien de fois, même les gens de la famille, tes amis, les autres au boulot, tes collègues sont en train de se lever contre toi. Tu connais tout ce que le diable a élevé comme étant difficulté dans ta vie. Mais bien aimé, tu vas prier. Kifulunge me fukama, kifulunge ikele, ngikena kutatama na kusambila, kuyekola nyonsi na maboko na nzambe, na ina na ntangu yai, ina beto ke na kusambila. Diaka nzambi ya beto, ngime kuzaba kiselo yai. Ina nzambi mekukotaka na kata manenga yai. Tona kata nenga ye tata nzambi. Ngeme kuzaba diamu inenike na kuyekola kanange. Inenike diaka na kata gimpwanzave. Inenike na kusala bazensomni. Inakimbefu mesimbidi la yan. Tata beto nzambi. Na ngeme tuke na kuyekola kibusi ya. Ngeme kuzaba. Kumbu ina bame pesa netina dikanda. Bame tuba kele sterila. Bame tuba kele kibuta diakave. Bame tuba mamamu mingi. Uiba silikolo wapona ye. Menatango oyo nzame. Nandeme oyo. Yomoto simba kabatompu. Yomoto siliko kela ye oyebiye. Tozali ko pese na maboko na yo. Ezala nzambe ba trompe na ye. Yo zali ko déboucher. Ba trompe o ezala ki boucher. Yo nzambe ozali ko lekisa loboko na yo botata. Nzambe ebikisa. Elenge oyo. Nzambe quel que soit ba difficulté. Ina kisielo ya. Ina bakala ya. Ina antwene ya. Qui n'a que rencontré. Au niveau avant notre Dieu. De son travail. Tu connais avant notre Dieu les difficultés. Qu'il est en train de rencontrer. Mais éternel des armées. La solution c'est toi. Éternel des armées, c'est toi la solution. Et à compter d'aujourd'hui, avant notre Dieu, n'importe quel lieu où sa vie était attachée par le diable, où sa vie était arrêtée par le diable, où sa vie avant notre Dieu, sa situation était complotée par le diable. Mais Seigneur, ce matin pour ce culte, éternel, tu as démontré que tu vas ouvrir, tu as démontré que tu vas détacher, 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 que tu vas détacher là où le diable éternel avait dû fermer éternel la vie de ce dernier, là où le diable avait dû bloquer éternel l'avenir de ce dernier. Tu as dit tes enfants seront toujours la tête et non la queue. C'est pour cela éternel, par ton nom akino kolaya, bikange tatamana sala nye fungula, ni onsina voine ke kukangama, na kumunange Yesu zami ya moyo. Sika ozalinde osiko fukama. Maintenant, demande à l'Esprit de Dieu, maintenant par le pouvoir qui nous est conféré, par le pouvoir que le Seigneur nous a donné en tant que ses enfants, par le pouvoir que l'Éternel nous a donné en tant que ses fils, là où tu es bien aimé, katanyonso oyo, ndeba telemisaki, ezalava chaîne ya moine, que nous sommes en train par le nom de Jésus, de briser les chaînes du diable, les chaînes de blocage, les chaînes du célibat, les chaînes de complications, les chaînes de stérilité, tout ce qui est du diable éternel, nous sommes en train de tout brûler, nous sommes en train de tout briser, par le nom de Jésus, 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 que les chaînes soient brisées, que les chaînes du diable soient brisées, quel que soit avant notre Dieu, les sépulcres étendus par le diable, aujourd'hui Nzambe, nyonso na kina kufuana nule sans effet, bikati yange Nzambe, ya yoka tuleno nyonso, bikati yange Nzambe, ya yoka nyonso makani ya mutantu, quel que soit ma plan ya mutantu qui lokolaya, bika yakuya, et que la libération éternelle soit pour ton peuple et avant notre Dieu, qui est libéré Christ à la croix. Tu as dit, Père, tout est accompli. Tu as libéré, éternel, même ceux qui étaient condamnés par le diable, éternel, ton peuple qui était condamné par le diable, qui lokolaya, ngekena kutula yantalo, et il est libéré, on zambi avec lulendo, ngekena kutatana kusala, quel que soit, basonge imbi, basonge mutanto, il a mis terminé kakisielo ya, mena kilokola ya, babim peve nyonso, ya vuana bitezo vampeve, ya massa ya basine mutino, mais tu me rendre ya, ni les sans effet que ces esprits-là puissent sortir, aller loin dans les lieux arides, que ce dernier éternel soit libéré de l'esprit de la folie, quels que soient ses enfants, qui étaient envoûtés, mena kilokola ya, ngeke na tula ya ntalo, matondo, ina Zambia beto, ngelenda wila beto, matondo Nzambi inangelenda sala na kilokolea na kumunange Yesu tumetonda tatamana kusala na kumunange betume sambila mutindina. Amen. Amen. Amen.
nina batata na bamama betu mevutula matono na beto nyonso samuna ndingu muni na betu mekulakisa na kilokola ya ina mevwana na bena kilokola ya ini tata longi sitabi kumugavani Apollin metwalisa accompagné de mama longi sitavani vraiment basali nyonso paroisse Mayangi bakena vutula beno matono na zuluto bambote nyonso bambote plutôt na bisika nyonso beno mekele bambote tata nzambi kuvwana beno journée mbote na beto nyonso bika beto tambula lusakumune ya mfumo. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus, la communion bienfaisante de l'Esprit Saint vous bénisse et vous garde maintenant et éternellement. Peuple de Dieu, allez en paix parce que la présence de Dieu est là. Amen. Matondo kilumbu ya mbote na beto nyonso.